ប្រគេននឹងជម្រាបទៅជាបរតខ្មែរយើងនៅក្នុងស្រុកដែរថាខ្ញុំទៅលើកនេះមិនសូវបានមានពេលជួបព្រោះមានកិច្ចការងារផ្ទាល់ខ្លួនច្រើនចាំទៅលើកក្រោយចាំដាក់ពេលវេលាជួបគ្នាខ្ញុំគិតថាចាំទៅជួបនៅមណីរតនារាមនៅខែកឋិន นั่นไงสังคมท่าพวกแม่บ้องโอนต่างๆมันเข้าจัดไอ้เต้โดยสารเข้มเตอร์ใครย้อยมันเสิร์ฟเมียนเปิลไอ้ออกคุณบ้องได้บานสวากุมเข้มตลอดมาวิ่งไอ้ได้บ้องเลิกลางจังยังพิเภกษาเนียมเหม็นนั่งจุ่มเนียสันตเนียปะทัวเปียปอนนังไก่ปลาตะบัดนังจีวิตประจำทั้งไงนั่งรอ มาค่ายมาดองคือแง่ตัดจงค่ายบ่ไอเนี่ยเจอมาวนั้นคือเมียนไอโยนังเมาสามกีคเนียยังเฟอประเดศสันทาระแตงปีผู้ประเดศสันทาระปองสำนักเมียนปีมวยอมิสะประเดศสันทาระคือประเดศสันทาระดอยระบอระบอใบตึกนมจำไหน ดำใบตำนกบำรองเรียงกายให้มือเตี้ยทอมแม่ประเดศสันทาระคือการตัวตัวสวากุมดอยปะทอยังเทินเอประเดศสันทาระเตียงปีหนึ่งให้มือเตี้ยเปียปอนหนึ่งขยมสักเพลียมเต้ขยมเอาเนี่ยมาได้ไอจังเพลียมแบบนี่นะมาได้นั่งก็เมียตัวเกรียมได้ จองสู่ทำไมสู่ทาขนมนั่งเกิดทาขนมนั่งเกิดทาตามเมียนวินัยในขนมปตรายใบดอกหรือเต้ในทาปองปัญญาตมาทาครบเจ็ดสปีมองเติบอ้อยบานสังรวมครบเจ็ดสปีมองสันนะไปจังสมปองตีมวยใบยังในใจปีมองสมัยเปรียบใจมองเตะเมียนในทาเปียทามองคือมนุษย์ประกาศกร่อย สมัยปุตตะกาลในยัยแต่ไงให้หนึ่งเยี่ยมตัวเด็กเกิดกำหนดเยี่ยมขนมมายุบยังเมียนประมาณเยี่ยมจังนะอรุณเรียไงตรองไงรือเซียลซายอนฮะเบอรอบทำเมาเมานั่นคือตัวละเมียนนาฬิกาดิได้เกิดกำหนดทำเมานี่เจตตะแตงมวยไทยเจี๊ยเปียได้มนุษย์ประกาศให้มียางเตี้ย วินัยหามตายปิเคราะห์สามเณรได้มาน้อยปะเมตุเกรียมอย่างนะนั่นคือสามเณรปะเมตุเกรียมปะโดยมันประพฤติดักอสทอมในนั้นกรณปะกายเต่าตอนกรรมนั้นสามเณรปิเคราะห์ปะโดยตำเร็จตราบัดสังเคติเส นั่นไงจังกายสังสเกสขาบดกายสังสเกมีในทากาปะกายสขาบดแต่ปะกายสตรีนึงคือเมียนหามแต่สำหรับสามเณรนั้นพิเคราะห์ปนอมันเมียนวินัยกันไรนะหามทาสำหรับตึกสักทำไมมันน้อยปะเตะสักไม่รวยคลุน วิอัดอัดเมนจะเรื่องรวยคลุนมันรวยคลุนไอเต้จะบับเวียนแต่ปนังจังนะปนกรอนทับเบอร์เกิดถ้าซ้อมหรือเหมือนซ้อมเริ่มเหมือนนึกเกิดอันนั้นจะเรื่องเส้นบาดแต่ถ้าเอาเมียนวินัยนั่งถ้าสักบานประมาณบานอาจปะบานนั่งวิอัดเมียนเนี่ยจังบังจะจังมาถ้าอัดเมียนในขนมวินัยปัตรายใบดอกไอเต้อัดเมียนเต้อัดเมียนแปลสามาสามปดปัญญาสำหรับ อุบาสกไอ้ดิสักเลียนนะจ้าสมอคุณให้สักดึกยมในใจจังท่าสักหายบีมินปีจำหน่อยมุ้ยสักเพลียมตัวเจ้าก็หอธรรมดาอัดสั่นเลยจ้าเบอร์จังระแซ่สารพรามไอ้เต้ไอ้โปรเปียท่าเกฮีเตะมังเทเรธาโจสมกอลขยมเจียกรหอจังก็สักเพลียมนั่นก็ต้องดาวพักดาวไอ้ใหญ่ๆหรือบกัด
ອັນນັ້ນວີອັດມີຕາບັດປາຈິດຍະອີ່ເຕີບາດກໍນະກໍໄດ້ສັນຈັ່ງເຕີກໍພັກໂຕອີ່ຈັ່ງນະບາດໂດຍຕາກໍຮອດທໍານັ້ນປັນບາສັນຊິປາປຽທາອຸປາສິກາວຕະມັງເທເລທະໂຈສົມກອລຂ້ອຍຊິອຸບາສັກຈັ່ງຄືຖ້າຄ້າຍຊິອຸບາສັກໂອໂຕມະຕິກມີສັນປະຣາມຮູດສາຍນັ້ນຈັ່ງ ກະນະຂ້ອຍໂປປຽນັງພ້ຽມດອຍຈັດບັງອົ້ນຖ້າສັກແມ່ນເຕນັ້ນຂ້ອຍຄ້າຍຊິອະບາສັກປິ່ງສິດອັດແມ່ນກະລາແຮ່ອັດແມ່ນອັດແມ່ນຄວາສັນຫມួយເດບາດຄືມີສັນປໍາປິ່ງສິດແຕ່ມະດອງສັນສັນມັນບໍ່ຍັງສົມກວາມາໂດຍຖ້າຂອງສິກຂາບົດມັນນະຍໍໂຕແມ່ນຂອງສິກຂາບົດ 5 គឺມັນប្រប្រិតសែបសន្តវៈជាមួយស្រ្តីដែលគ្មានម្ចាស់ចាអញ្ចឹងដែលមានម្ចាស់បាទបាទសំទោសដែលមានម្ចាស់ហើយទី4មិនសែបសរាអឺមិនកុហកមិនកុហកទី5មិនសែបគ្រឿងស្រវឹងចាបាទអញ្ចឹងជាបាសអត់នោះគឺបាសអត់ពេញសិតពេញសិតអត់មានកលាស់ឬក៏អត់មានលើសអត់មានខ្វាយទេចានឹងអញ្ចឹងតែបើក្នុងន័យថាយើងធ្លាប់តែមិនប៉ះ មានទៅក្រៀមយូរហើយចឹងទៅយើងប៉ះនោះញើតញើតអីហឺរបស់យើងទេអានឹងវាជាហ្វីលីងរបស់យើងណឹងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំមិនឆ្លើយការពារខ្លួនខ្ញុំអីទេតែខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ឲ្យអ្នកដែលជុំវិញខ្ញុំសប្បាយចិត្តទៅប៉ុណ្ណោះបើគាត់ចង់ប៉ះខ្ញុំអត់មានហាមប្រាមអីទេចាបានត្រឡប់ទៅជាវិន័យរបស់ព្រះសង្ឃវិញបើទោះជានៅជាលោកសង្ឃក៏ដោយខ្ញុំធ្លាប់និយាយយូរហើយថាខ្ញុំស្គប់ស្ដាប់ដែរបើ គេវានឹកខ្លាំងហើយគេមកអោបអត់បញ្ហាទេអត់ត្រូវទោសណាកុំឲ្យតែយើងអោបគេវិញជាលោកណាជាលោកសង្ឃណាកុំឲ្យតែយើងអោបគេវិញដើម្បីច្បាច់សាច់គេដឹងទុនដឹងរឹងចង់ដឹងក្តៅតិចអីហើយច្បាច់សាច់គេវិញអញ្ចឹងណាអត់ទេហ្នឹងហើយសខាបុតនឹងហាមទៅទៅប៉ះគេមិនមែនហាមគេមកប៉ះហ្នឹងបើនៅជាលោកសង្ឃផង ຈັ່ງບັນທາຍັງຮຽນທໍວິໄນບໍ່ຍັງຢູ່ຈັບຢູ່ມອນນິໄຍຊັບຈອບແຕ່ບໍ່ກຶດເລື່ອງສົມພ្នែកນຶງມັນສົມພ្នែកສົມຈິດຫຼືມັນສົມຈິດມັນນຶງ 그រឿងតែជាមួយអ្នកដតីពាក់ព័ន្ធសិលហ្នឹងចំពោះខ្លួនឯងពាក់ព័ន្ធនឹងសមាធិបញ្ញាខាងក្នុងព្រោះហ្នឹងនៅមនុស្សឯងជួនកាលក៏បាក់ចិត្តដែរបើយើងអត់មានសមាធិបញ្ញាក្នុងការគ្រប់គ្រងចិត្តទេនៅម្នាក់ឯងក៏ຕົកដែរតែបើប្រព្រឹត្តជាមួយអ្នកដតីត្រូវទៀងផ្ទាត់សិលបើវាអត់ខុសសិលទេច្បាប់ក៏អត់ខុសដែរឃើញទេអត់មានន័យខុសទេ ហើយងាយខ្លីហើយខ្លំខ្លំនេះតែបើគិតថាសំតែអញ្ចេះសំតែអញ្ចោះយើងដើរមកជីវិតរស់ក្នុងសម្ពាធអ្នកដតីពាក្យអ្នកដតីនឹងស្លាប់ហើយអត់នៅទេបាទបាទបាញ់ចែកមិនពោះស្រុកនេះគេថាសំតែអញ្ចេះអ្នកស្រុកនោះគេថាសំតែអញ្ចោះចាតែបើគិតទៅលើច្បាប់ទៅលើសិលឆាប់ចប់ចាដល់ត្រឡប់ពីរឿងថាសិលវិញខ្ញុំចង់ជាប់សួរលោកប្អូនថាពីរឿង សិក្ខាបទអត្តនេទានបាទមានចំណងក្នុងចិត្តដែរកន្លែងហ្នឹងដោយថាអត្តនេទានយើងសម្គាល់មកថាក្នុងសិក្ខាបទហ្នឹងគ្រាន់ថាយើងមិនកាន់យកទ្រព្យរបស់អ្នកដទៃមិនអញ្ចឹងចុះបើយើងលើកឧទាហរណ៍ដូចនៅក្នុងច្បាប់បើកឡានក្នុងចរាចរណ៍បើកឡានណាដោយថា speed limit អញ្ចឹងតាមផ្លូវគេដាក់80អញ្ចឹងចុះឧទាហរណ៍ឬក៏100ឯមានអញ្ចឹងណាដល់យើងឧទាហរណ៍ជួនកាយយើងជន់ទៅយើងអត់បានចេតនាថានឹងឲ្យលើស80ទេ តែយើងបើកឡានជួនកាយយើងជន់ទៅបាយអាក់សិដិនឬអីដូចថាវាអត់បានអាក់សិដិនអត់ដាច់ដូចថាលើសអញ្ចឹងណាលើសទៅដល់ពេលយើងទូកខុសច្បាប់ក៏អត់ដាច់ចាយើងកលេចមកវិញពុកយើងថាអូលើសស្ពីតទេអញ្ចឹងយើងក៏ទម្លាក់ជើងមកបានដូចក្នុងកំឡុងហ្នឹងអត់ដាច់ទេមែនទេកន្លែងហ្នឹងដល់ពេលប្រហែលចេតនាសិលមិនលើចេតនាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងឃើញថាលើសហើយតែបើយើងចិត្តយើងគិតថាប្រហួសហ្មងតើនឹងដាច់ណាដាច់អញ្ចឹងដាច់ក្នុងទាំងកម
bà chăm cứ chăm được tăng chặt thầm ấy đúng ừ, tao tiếc đấy
hay đôi chỉ riêng phạt lương lương người chẳng hạn để thập lương lương cái con là cầm nọ ở dương cái đó chẳng cần ai dương cho ăn bớt tới cái thử lương hay bơ cả lại nâng cho bắp ăn nhát đôi khi lương chẳng dương phạt tới cho bắp ọt phạt anh nó ở đây nâng này anh nó còn mồi ta còn mồi ta về chân cả hòm mới từ nó đang ta khâu hay nâng này khâu hay rồi rồi bị cho bắp ta rồi bị sờ nâng cả lại nâng chân cao phèn phèn đá bật thật hay tam ban sủng kê tiếng toàn mà sờ nâng đá nó bắn đập bay khác chỗ đó ăn tiền tiền đấy chứ nhưng nó cứ tham mình căn gió cái drop drop bao nhiêu đó tay đôi tháng ngục mình lụi kê mình ấy chứ đừng kê bán áo ấy bắn đấy chứ click cất về riêng tiếng toàn riêng cả bạc làm tiền rồi chứ bạn về miền cực về tràn rương này ở côn này đây này ở cổ phường đó bong miền cổ phường đây chúng tập bóng nhóm xôm để massage toàn cùng đò và bật bật thò và song hay xôm chà ngày nay chỉ thằng ngày môi đò miền đi sai thì đấy ở miền cầm rồng mở bàn chụp bóng bóng hay ngày nay cứ miền là rầm tha rầm phơi sa chỉ thay mai phù bay lục rùng mà dễ nức lục rùng đại ta đôi chưa mà tật biệt tật đấy hay rong chăm mơ ta ngày nát là khu chơi màu bình chẳng tới đăng tình năng ta tam Facebook YouTube vì phù ngày lục khu chơi ta sọc mãi cứ cho một bạn đăng đây ta đọc về bọn phó nhóm cột nhà xa mò tha lục khu ta chụp chú mùi năng xâm đách bạn nhóm đăng bởi nhóm đăng môn năng tích xong ta đại hay về lục khu chơi tới nâng khơi bon họ mua cái like vậy cho mua lục ru chụp ngày đôi chỉ ngày là crom được quạt nè vậy bật thỏ lục ru chụp như này nữa dùi chun chà crom dùi chun nâng bật thỏ quạt tha lục ru đồ phết đó chứ nhưng mà lục ru khai chỉ tới không phải đau quá trông khỏi ta bắt đầu lục hù đâu mà chia và thật chân thò mà đai đâu phết và đâu phết đã chụp vô và phun tiết vi vô khỏi chân từ đây là đi tăng gặp lưu hầy chà chân mà chụp lục rù ngày ní miên xâm nô bản tình bản tôi đã bây xua lục rù vì phù hò ca nhóm nà bị khmê thì có chỉ thò mà đá phê để tật bóng sắp kế lục rù vì cái hai sắp nâng cái chờ nâng dây sau thò tha bột thiên nụ sẽ thò miên nụ sẽ sang khiên nụ sẽ xây là nụ sẽ trà thiện nụ sẽ hay miên sẽ tiết lục cụ upa sama nụ sẽ trà chứng sau tâm phẩm án nâng bật thêm pi bị bịa để chung với nâng sau mà ai lục cụ bây giờ bịa mùi mùi ta miên này dạng mạch bố anh chết ta tha tha hay chung ở vô tha ta sau nâng miên này tha dạng mạch hay xôm anh kru ở lục kru chui bây giờ bản thai em bị bà dương chọn phơ ở bao sau từ sớm ta dương trời tăng chặt những mấy hay thơ miền bình này những mấy hay bà sân chị dương ở chế sâu thoát ta dương ai tăng cổ rộp phơ chị ngay ở bao sau từ sớm đang bàn đại ổn chân xôm lục kru anh kru chui ngay nọ vậy chứ ọc con lục kru tâm bất bút thê nô sơ tệ thòm mê nô sơ tệ ấy tăng ọ nâng mên tên tớ chìa mê riêng xâm rạp prane bát rô ngài chẳng ấy bạn vì nơi khăn ông chùm nay nây xa mạ thang ca mạ thang sai sập nô khăn ông à nô sơ tệ đọp á chà và xa mạ thang ca mạ thang nâng miên không nâng miên ở nước sạch tệ đọc miên phụ thiên nước sạch tệ thơm miên nước sạch tệ sang thiên nước sạch tệ nâng mò rà nè nước sạch tệ cha kia nước sạch tệ say la nước sạch tệ ụp bạc xa ma nước sạch tệ nâng miên tên tư cư chí ảnh nước sạch tệ ảnh nước sạch tệ miên nây tha rồi lực rươi rươi rồi lực hai rồi lực tiệt nực hai nực tiệt sạch tệ nâng hư rồi lực đó là ảnh nước nâng rươi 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 chẳng á nâng ai cứ chỉ cách đai nồn nè có ai cho máu bỏ thì bạch bán nơi không chỉ vật bỏ chấm ngày đài nâng ai vì bởi ấy càng nà bởi dân nực hơi đọc
đọc quân và bút cái đây quân và thua cái đây quân và song cái đấy vì mình đại ca cái đây chỉ là mà có sao với cả về đại dương nực nè tụ bay miền tây khai dương on chặt dương khăn dương cầu đại khai cái đó nực hơn và bút á xa liền mà chặt chặt để khăn cầu nữa nè ngày dương khơi đọc quân và bút ca và ông sơn sam ba rầm bay tụ bay kê chê kê bị cháo kê nên tia rứa cỏ là hồ đã kê biên biên xem xây nó có vợ ông tay để ăn được cua là hồ đã tê và toàn đây về miếng thơm mỏi nó có vợ ông tay để ăn được cua nực hơn đó dịch đây ọt thôn bảo vợ ông chẳng ngày dân khăn tịch túi dân sẹp từ mình nhỉ nực của bút nó cứ nực chẳng ngày mẹ nực ôi một chùi vậy đề và nực quân vật thua cứ dân nực từ đó thua ba đề bạc từ đó miền ở đây giờ mẹ ông bầm bay trên đào nè ngài cứ nè vẽ lô cốt rạ thoa ai bên nực quân bờ sông cứ bờ sông đại protebat đầm bay trên chạ kỳ lẽ rứa co bờ sông đại ru chạ kỳ lẽ thế nhé u tề hòa đôi pe na đại dương nực quân bờ sông pe dương bờ bạ chật pe dương thôn thọp chim mùi rừng này rừng núi nức khơi quân bờ sông đại bờ sông lục ắt chụp bẹ để lục ruộng nâu mặc luôn ắt chụp bẹ chim mùi rừng ấy có cái thằng anh miền cục giang lục ở trong miền này vòng còn lục ruột chỉ sọc bàn này chân tức à khoác khăn đây thì tôi bao giờ nó có được xài từ đài chân chỉ thô đai rồi lực rươi rươi mền sầm rạp tại pel nam mùi vậy đấy morana nó sẽ tệ cứ rồi lực rươi rươi chỉ buốt sạch đấy sầm chỉ bị xét cứ khuôn ai để trêu tới sầm ăn rùa là hốt đấy hẹp chân anh đang vì chỉ ca chui đạt tiền luôn dương thập tây để dương trong sầm lạp nè đất tây tây dương lục luôn trong màn bọc kê chớn tích sầm lạp ở miền dưới từ đẹp luôn này chứ nâng à ở ruộng đòi lõ có nông thổ thế nhé chân pê na cả đời có ai chỉ cha nào bàn đấy xây lại nó sẽ tệ nâng được sầm đẹp dương nè xa xa lê chân ở nực hơi sẽ khai bọt phèm đầy dương ra xa nâng là o ọt miền đại mùi nào ọt chết nực về rười rười nè cha kia nó sẽ tệ nó được dân phơi tiền hơi nó thầu mơ lùm o bảo vệ thật tới dân phơi tiền nó đòi bò để sọt ọt nó rước có phơi đầm bay sầm lấn trong ban ấy màu vàng ai bậc khơi thật phơi đòi bò để sọt dân can để trẻ thật là nè ngài ông bà sama nó sẽ tệ nó khơi đào dịch đầy ngọc cứ chỉ chung này bền là biển phong nè cứ miền đẹp đặt tên luôn này thầm miền tại son tại bọt miền tại ông bà sama cứ dịch đầy ngọc mùi tết đấy mình miền dịch đầy tục vật bậc cận nên chẳng anh đang cứ thua sầm đẹp ba đề bạt group kia vẫn còn thà đào pel miền nè sập chân tứ bộc bẹ bờ dương chả bờ thề chả dương co vô thua nâng ở dương bị chả nè miền tây nâng miền ở dương thà tám mấy miền tây ở dương bị chả rồi nè nâng ở đăng thà chỉ vật nấy về mình tiền tê mò rồi nè rồi sẽ tệ nâng cứ ở nước thật luôn dương co sập đai miền sập tận nè dương hài đăng tê có chỉ riêng là ở đây bên khoảng khắp cả bây giờ thì vẫn chưa tha tam từ chưa tha từ Phật thì nó sẽ tệ chưa tha chứng bị thấy đang là ở hai bao miền cả bây giờ thì tiệt căn đây là ở bạn chẳng chấp bán đấy nè bạn chẳng chẳng sống ở con lục khối trầm phi phù ấy ở chỉ tu tới nhom sman tập thọ nó sâu tập bị sập đi bên này sập chẳng ấy ở bạn tham nơi ta sẽ làm group group ở con nơi con đó thay là để chia chúng này chết đăng chạy ở phục nhóm để mình ai dò vậy tất cả thay bàn thì cô ấy ở Canada dương chết thật sâu nhóm tâm tập hư này nhưng mà vô tha này nó nhận mệnh nhóm smart thật sâu tới thôi nó sẽ mẹp nè chết lạp nó nhóm lưu tất cái sâu nhóm không tính của thiên nó sẽ thoa miền nó sẽ chân từ chúng ta xem màn tập thọ nương, xem mẹ bây giờ khai cái máu thở sâu tiệt cổ miên này, chương hờ nó bây để giờ xoay vô bị mùi mùi tứ, tập bên nhung còn cách tha nơi không chịu bập để tha dương cua ta vậy chịu mùi vậy lục cha ấy để quạt sâu thọ mùi mùi nhưng cách tha mình cua na sâu tra anh để hô nương để tha bật bê lì quạt lấy quạt sâu ai thầm bên ná có cua ta quạt sâu thẩm phần năng tới hay năng quạt bỏ prai bị môi môi ở school này bị phù sâu tráng còn đôi chưa tam nhưng bị phiền đôi ở bàn ca sao tí môi cứ mơ
tăng bị khmê nhóm máu nhóm tăng bị tôi máu nhóm tên tờ tờ vọt chì mùi mà đai sô thôi nhóm chăm màn chả mà tế ở dù mùi xong bây tờ mà mắt có ọt đăng nè chân lúc ở cha quạt sô chè tờ sô chân tới dương chè sô tàm tới tay ờ priệp đôi chìa dương an là sô ở nhạc khoạ mơ chân chân tớ ở miền dồn lấy tờ là chân nghĩa tha ở quạt dồn mơ khơi nhé ọt đăng này chân đồng bây ơi thà phê về lý quạt khlay dân ná mà tam nhầm dối xong xong nằm bò ai quạt về để quạt sâu hái ai quạt bọ phè trên này nằm bay bị dối với việc bật xa chiêm bị phụ ấy sâu tật trăm tầm mọt trong việc khá phê về lý đưa được cổ bàn bạp chân thà phê về lý dân cả này dân chè tà dạy tư ọt miền đăng này hạ bay đôi chì phê về lý nâng việc xác chê miền tên dô phê về lý nâng thật vợ ấy nằm bay rô lối về chụp nánh chiêng chúng ở tam nhung dối ha sông ao lục ở cha sâu môi mối ở bây giờ nơi khnông nâng đầm bay ở sọ ạt này đôi lục ru ban bây giờ hướng thoa chổi tật ấy chấm cặp vì muốn nhung miên chụp lừa phụ cha cha dạy tha về đại dương phơ bon từ cái soi chun đó là bọc cà rây chun dương đại ban chạ tham tờ hơi nâng cứ to ta sổ chổi tật ấy chấm tới giang kênh nâng thờ từ chối to là chọp giang kênh mà ọt tật nâng hái thờ vô tật nâng từ chối nơi khổm đàm chơ làm bay hỏi đàm chơ nâng lụt loại nà làm bay vô ôi tật đo bọc cà rây chôn nên chân tức bây khách quát ở chí thân nạ đặng nóm lục rú gà nà chí thân nạ đặng nóm nóm tật khó vì khó khó thuần này bởi nẹ tôi ta khó ở đây đập bây thân nạ đặng nóm khó chân tức vừa ôi vùng viện hay đôi giờ nhom nợ bị mấy nhom thloạp về cái phơ bon nợ tam phốm cái phơ đôi tha đầy sạch bùn đầy sạch ấy lúc cũ nhom đã nợ ở lơ ba tu lại từ đầm bay phơ bon nâng hay rụng đọt kêu ấy chân từ chân ca để quạt phơ đầm bay chia bây giờ môi khó nom tập lời khó nhom cả tha mình cua đập bay ở về trong phía xa sông máy đập bay tận lối vô tận co sang phơi chia sả la phơi chia đồng thmo ấy bà ắt ắt phải chảo chế phụ ấy vô tận phơi chân hay đập bay bao mình nữa ơi cất tha phơi chân tới tô tâm phẩm an ruột chạ hoạt tục chân từ ruột từ bao kê đập bay vô mau thơ bon ruột chạ tục nắng phơi hạ bay đôi chia bây giờ ở quạt nắng đào phơi khó chân cả lại chúng nói nó ngờ khi nhóm có xong xin ông bố thả bớt sân chìa lục ạ cha quạt quạt phơn chân ngờ đôi chứ nhóm khơn đây thăm mình mến chìa ca rì côn nê tài khoản hai dương khám ai đôi khní dương chìa sạc sạc nà đôi khní dương chong ao ở đây thả sạc sạc nà dương rì chùm ráng ai kê mơ máu ta tam xóm rông mắn lục rù mình mến khoản ta đầm bay lôi vô ta co sang rồi thử ấy ở cái chất chết thả đôi lục rù chân thả bởi cái chết là nâng ở có xoay đôi chất kê lẹ bọn tớ nâng ở dương tật tuôn tớ bằng tay bởi dương phương ấy đôi ở lỡ nhóm khơi cái đạ thông là cụ đạ thông của anh ta hóa bát nâng u mình nâng thông bồ má này cho xam sai sập thông hãy đạ tới chào nâng tức miên lôn miên ấy thích đạ đồng bay nhưng mình nâng tha đạ đồng bay ấy tay tam nhóm bị chàng á ha đồng bay vô bị chạy nâng hay nhóm cả vô nhóm cả ai gặp hiệp tay tay khoản ha bề kha ở dương chỉ sát na được khnề bạn dương dạy khnề và sân chỉ sát na khóc khnề dương có nhom có trong dạy đại bề phụ ấy nên chỉ được bậc kê tại sát na dương tập mũi dương châu rôm nè nên dạy chỉ mũi khnề non này mình men ở ricon ấy tê non này thay cài lồng o nè tập vinh tập máu lục rú bề phụ ấy ở cana dương phơ ấy ở đam bay lôi hô hạt bề bề phụ ấy sát na cứ sầm đẹp ôm rôm chặt sát na cứ chỉ cái lại môi đề ở bây giờ này nom mình được đề ở ban vô bị bàn nhà hà sờ là thô bị bàn nhà hà sờ pram nứng dương bây giờ đó là p nhom khơi chân đó p quạt phơi chân sờ mệt dương bị để thật thông thông cha cha ở hai ai vô rất là khổ có bàn tay chấm bua không may nơi bị khỏi rồi là khổ tay nên vậy chân vô vô tới quạt lại quạt để sai thở chấm nãy lôi chở nè đọc về thời chậm nãy lôi chơi ra nhưng tới miền này khá chạy lôi nhưng đăng tha chậm bạn nhạc khá nhưng to mỏng anh vậy luôn ai to về khá đã lôi tầng tầng ạ sự thìa bộ đã tao bị chọn chổi vì o lôi thì nó có phải họ vì o lôi thì nó có phải
thôi hai cả tục quý tiệt cả tục hai dương bị ở chợ bị cái mình bằng khom dương cái mình ta away để nửa một dương nó bị hạ bay đôi chị bằng khom dương còn đau đã từng chui chúng ta còn cả cha môi tam hai đôi ta còn bệnh tam hai còn côi còn đi chứ còn bao đại hai dương đạm đi tập về sự thiệt bao dương vì tranh tình tôi phong từng ca yên khăm hoang từng ca bằng khom hoang vừa ấy sự thiệt vì ở tranh vì không chất thay dân thở lẽ bóng á lục khủ chân ở con lục khủ thường ngày đi tràn hay ở bộ nhóm chết sơ khi mình ấy sợ bài chất chiên khơi lục khủ sọc sợ bài vậy chân ở bộ nhóm chết sơ tôi chỉ lưu biệt cho cha mà làm những mấy con nơi ta còn ta chỉ cả đập tới vì bộ ấy nè để ở school lục khủ chứ bác có mình hiện bật tố bộ có đại bộ bê khá bộ có school lục khủ chứ bác có bần tay phục nhóm chỉ còn sơ nơi tại quan trò đầm na chỉ vật bảo lục ru pro chia chẹt tha lục ru cái chia lục ru đại nom ai phục nhóm đa ta tam còn long bọc bẹp bột từng ốc nè chân ở con lục ru tràn hay đi đi sờ bài chặt nâng quan trò lục ru ro hậu tử con lục ru ba sáng thứ nàng à ở miền ấy tên nó môn nâng khi nhom phô mùi sẽ bị lô cái thó nè ông lấy cái prapi early condition lô cái thó prai thà thó lô lục nâng cư sạch lục tầng ọ hay nâu khăn ông thô nâng khiêm thlọp sơ sê chìa sơ phơ à tha tì bái đã rô lục lục cơ thô chìa côn sơ phơ mùi bình bọc bông chai cho hả thái ai sát lục dưỡng ấp miền nào nè mình nhé đại mình từ cho lục có thua nữa nghe và miền chữ cu mà cu với ấp đắt á với ấp đắt bị khné để lục có thua bấm bấy bên là vì miền buồn cu ấp miền mau tầm muối vậy cứ mau mau mà cu này về nè mà nuôi dưỡng ai ấp cu tại lục cơ thôi nó cứ thầm máu mau tầm một cu mà cu mà cu mà cu ăn miên a thì tem nam muối ăn miên sứt tục đạch với ỏi đạch gì đôi chi miên liếp ăn liếp vừa nó cứ bảo cu với nó cứ thầu tầm màu bà miên dú ăn dú này hay sá nên tì sá nên tì ăn miên ăn miên là nam mà nó cao màu trong sông ơi ta từ xa anh ấy rồi có sông ở nâng tia khi ta là hốt có anh này dương trắng có anh này ở tây dương lai bên nâng trắng á dương thành mà nè từng ọt nè chê khi từng ọt nè mà ọt ba này sông chắc ngọt ba này và có chim miên nè ọt trong chê dương này mẹ nè nè hãy coi và có chim miên nè chỉnh dương đây mẹ nè anh đứng biết thử mò mọc cu nè về chẳng tầm đó nè sẽ đáp những comment nè sẽ đáp đôi chia lá nâng sẽ đáp đôi mình chia lá sẽ đáp đôi chong chết sẽ đáp đôi chập chừng đôi vô tự bảo chẳng cứ việc trâu tầm mình chẳng dương ham có ở bàn này chẳng bên trong phải biết tha mấy câu về chẳng tới nâng mình đây thật ham câu việc cả đời mình không chong cái chế đây tại bởi dương chong mình nói cái chế của bạn này nè bà nâng nâng chỉ riêng tham mà đàn chẳng hãy trông cái đó sốc tục dương bát thanh là sốc ấy mấy đấy tê tục cô bé mau này việc tao tầm mau chẳng mỏng này ngày chẳng ấy bán chỉ bọn sầm đài bình vô phép dương nó ở riêng ruột nâu mùi bia tơ phổ bia mau một cu này về chẳng ở riêng ruột nâu mùi bia tơ tại dương ở trong tập tu mà kháng mình đây thầy dương score về cho bài, thầy score là cho bác, thầy chuột buồn này sợ bệnh chết nó cả tục,
hay dân ban sờ bài chất tập bể chùa đã xây đời ban rồi còn tới bờ ruộng nơi bọc đời thó xây của bàn miền liếp của dân prau liếp ở bàn lo tới ọt liếp của triêm ruộng nơi thà ruộng là biết mấy chỉ muốn là ọt liếp nâng tới nâng họ sờ xá có dân vô à bây mới chưa cầm lăng chất nông ca dân phơi ấy dân tới hay bậc kim mình sờ xá tới dân tới bật chô bằng rừng luôn dân dân mách năm bay của mọi việc bạn để xả tiện nên tiền á riêng trắng này nâng à miền du à prau du nó ngoài lo thôi ai đã bảo ăn du thế riêng ru bị ăn du thôi cái nhé nâng à hay sốc à bờ miền sốc của phía là o ấy trắng dân prau thôi càng nghe ban lo thế hay bật bờ việc cá tục ru chỉ ngư thư cá ấy trắng hay thầu xa xa sốc của phía mách thầu chia ba mách ăn miền tàu anh ta ai để bóng riêng trắng chẳng mình đây là whatever hay đòi chẳng tới chỉ vật chẳng đào ọt trăm bạch cách công trở nên cái nhé đào trông lâu để bị màu nâng thòm mà đào bỏ về anh chẳng chẳng lúc rù dây mặt lìa mà mặt muốn nâng bật chì nghe vô là hà mơ ta sơ dương tới chọp ai trời mình chụp cột bỏ dương ta bộ phút bạp lâu nghe hai viên nó không dân tầm mình nhẹ đòi dân sừng kết mơ mà nước rộp liền nhé dân tổ tam đàn nào cái nhé chân cà nà đọc chị ấy đọc chị dân ôi lọ tờ đồ chị ca môi nó không xuân dân ấy nhé dân bạch tục riêng môi chú rọt bởi dân chị mà lý dùm rút chị bạch mà lý bởi dân tờ bớt chi bị chết ôi là o sụp để xem sang vô ôi là o lo sập ôi là o trên cao ôi là o sai khẩn ôi là o càng nghe bọn mà lý nó cứ miên tập bản năng ấy ở miên từ tàu này chụp loạt thở mơ anh thở thơ tam anh rước cả anh đứng trong ấy thôi đôi chụp loạt ở đây nâng mệt chỉ càng nghe bọn mà lý đây bọn ông ôi dương tam đan chất luôn dương mơ sơ luôn dương nó cứ không nay nặng ru hồn âu đời sẵn tệ tu cần lái để ở sẵn tệ rồi đời sống ngọc tu nơi cần lại để ọt sống ngọc khinh đôi kia tha mùi vòng tra tha đi cung rư cho nó bọt na cả đói á ôi ta rỉ dạ lúc tu nơi á tí nó cứ khai chỉ tí cu chỉ tí chỉ đẹp tha mọc chân mình nơi thả mạch mình nơi thả lô vì mình là thiết tự chuyện bỏ lô ọt tư bật tô khả lại nó ôm nơi khả lại nó khó á chân ở đây tại thiệt tự trẻ nâng về miền đâu không lộn nâng sẹp này ngày hay mà nói về miền thiệt tự trẻ nó không luôn sáp câu về ai sai thiệt tự trẻ trên đó mà nó chung về luôn màn này này ngày chẳng đầm bay miền sầm nuôi chả nè đây là su tha ru nơi dạng mách của mọi việc cả tục chả nâng á tôi là tầm rong cả kịch cả thuê cả này dây bao giờ này vậy giờ nãy có mọi ta khóc sờ, chẳng tăng vị đó nhưng còn là gặp vô từ xa tha, được lên xuống nhom mấy nhá nữa, khởi nhom đồ món á, nè, đức nhom tha tăng vị nhom nô lộ mày thật nhom sắc ở phật, nhom sắc hơi chụp bẹ nô phê chỉ lộ cái nhom ở đâu chụp bẹ, mình tăng chất mà nói chụp bẹ cứ chất về ở chụp bẹ, hai miền xa cho ra đặt tên khi ông thật sắc tấu sạp khi ông xuống thật sạp rừng ấy sắc tấu thật lẽ khi ông xuống thật thật lẽ rừng ấy khi ông viêm đăng thật khi ông thật lẽ rừng ấy sắc tấu kỳ lên sẽ đạp thật lên sẽ đạp nó khi ông pay ấy vì rồi chẳng nói khi ông pay nó ăn khơi anh tiệt tê bà dân chứ khi ông thua chứ cả nạp bạc bất sân như chúng tôi chỉ cần là bạn hãy cái chụp đập chụp ấy cái lúc chúng bắt xử lý con trố bắt xử lý nào tại khi họ thử bạn vẫn đang chúng chạy tại chấm này và thua ao ta mà nó này ao ấy nè mà nó này ao ấy miên feeling thả bạn đấy tại bởi trong bạn bị kế hay ọt bán tự miên feeling thả thả khát tại chúng ao ấy ta rồi bây chúng tôi thầm một tiếng chúng tăng chất thả ao ấy chúng phải vô chúng ao ấy nên này nâng nên này vô nên đang bạn nè nè ọt vô nè nâng tê ọt bàn tại khi nhung ói bà ói trong ban trần đánh nhà nâng vừa mũi tiền phần tay khi nhung ói ọt miên kịch thả trần đánh ấy màu vậy nhỉ
nè khiêm ao cứ chăng ta ao để vậy được khiêm ao vậy nè ngay khiêm ăn chẳng đánh khá đai chẳng đánh vừa vừa tôi về miền vừa chả hơn chẳng đánh đang thả chẳng đánh được cho còn nơi cần thà về mình cầu chỉ cô đau ấy mình chỉ cô đau ấy nè để cái chăng ban vừa vô cái phơi rương chú chở nè nàng phơi rương sậy chuột này rồi cả sậy sậy cái đó rọp sập khe đó nàng bà nhôm vô cái lại ní đây giờ lục hủ tha bây xa ban vô chớn tam nhôm vô lấy phù nhôm ả rọp bao nhôm ấy nó lục hủ nhôm cái tha tam bất ở dương chạy chạy nè vậy để dương đi dây không cả ập rôm rồi cả cũng đặt lo nó nhưng khơi mình vô chớn nó nhưng khỏi rộng phơi tha ban cái mưa chờn tới khi lô cái ban vô chờn tập bệnh nó nghe chả nó nhom đẹp nhom nhom kịch thành chăng nè ngay chăng căn đức tiên chẳng chăng ban phong sinh thái bị tiên á đại phong tra thà bớ nè chẳng lại dù bị ắt tập bị giáo này ca ao tiên rồi đôi phong á nè chẳng lại bà con chỉ mình bỏ đi phục môn ca ao tiên này vì pro ao nó bị chuyện riêng là on na thôi vận tải nó bay để dùng bị chụp nó khôn anh khắng dùng ao cá này chẳng bàn tiền hái và ông sầm đánh chỉ cha kia nó sẽ tệ tiệt này cha kẽ nó có phải là ao đấy cha kẽ phải là lẻ ao đấy vận là tiền về ai tiền đôi chụp chụp bẹ tiền đôi vật thân đi vật thân nó tại bởi tiền đôi thân cha kẽ mình thà mình thầm ta ao cái ban sóc vận năng này việc khơi đầu tu lẻ hà cần này nó không năng đi tiệt đấy lẽ ở trong bàn ấy đi đấy, lẽ ở trong ấy cái o côn đi đấy, nè ngài, chẳng à tại thế chôn bọc nhom đòi chia ra nữa sao tại thế chôn được nhom ở quá lần, nhom mình đăng tha bát là na nâu là na thì, chẳng ai bằng chồng phải cái chạy khỏi chặt thả, hay lực làm mình nâng tha, nhom đồ màu hết nhom ruộng nâu mới ba chở bàn nâng chúng khơi thấy ai miền nè đại đại chấm nốt nhom mền là ô cano lô cái cơ rộp ấy chơi thả năng dịch đây chỉ đặt lá bò bò sạt ta nàng ấy cất cơ rộp chỉ áp chai giờ nè bon bọc quạt đã nhom mền bàn nè về để nhận nhom cơ rộp nữa cất đôi mền tới nhom ọt bàn này cả nhom nâu lô nữa nhom ọt bàn này đôi son nằm mất đại bàn tất bọc quạt cứ nẹt cơ rộp ngoài đại chế áp bá cha giờ nè mày dạ bồn bồn cá pika cố rộp rúp cố so là chết nốt cá chấm pua nè cố rộp tê nhom đại trâu kê cố rộp xuống số cá ba tiền cá ba mấy bờ o mùi kê cố rộp ba đầu dừng đi làm việc thóm đang ấy đang à cất tới đó bò ra mặt thố và sân ba kịch phai vùng cung máu miên sạt tệ cố rộp rón ở đăng thân nè kê cố rộp dừng đi mền cố rộp dừng chia nẹt men kịch lệ, cái cổ rục côn ở thoa, cái cổ rục dường chi tầm nàng bọc côn bọc bút đề, bà men smart ở đây chẳng ảnh năng của sò cào đài, tái bờ o châu chửi mũi năng cái cổ rục nó ảnh năng lô phẹt vào đài, chẳng dương xua thả bờ cất bị chẩn nành bình nẹt cổ rục nhom cạc nhom nâu lâu nữa, cái thay bồng côn nhom hay là nhom chưa bọc côn lấy cái thay bồng côn nữa, nần na chẩn nành chiêng, nẹt cổ rục chẩn nành chiêng. Bà đu từng trăm ngày bà nè đại tập tua thời kỳ cơ rốt bà ta mình xuống ở đây ta kịch thả anh ở trà trời ơi ta kịch thả anh ở trà miền này bạn thấy nhé miền này bạn nè ngài chẳng áp hiệp ở trà say nâng việc cá tam hai bỏ việt tê đời xa dân của ban trai trai và thô ấy chân tất cọt chẹt là cọt cơ rốt chân thờ nè ngài hãy có việc xâm quan hệ tử vinh tử mau của sao là thô thì chấm ráng đọc nha tụi mình tụi màu chẳng này hãy đọc bê được chấm đắc rồi thằng ấy nâng viên nâu ta chở lòng bịa bố ở thầm ai chẳng bật mẹn bần tay ở chấm sẽ đai rương khai môn đọc nhóm chị ấy được xam sập cho nằm môn nhóm chị ấy nâng nhóm ạ sẽ đai ớt xôn bây đần tịch vân xô đọc nhóm trẻ thả lại bậc nhóm nức lãng với nhóm trẻ thả lại tại ớt sẽ đai ớt sẽ đai rồi ấy bố bớt sẽ đai sẽ được cả lòng tờ hai miên đây đọc nhóm cùng phung tờ bật tốt luôn này đọc nhóm thôi khỏi vẫn là khiêm khơi lâu thôi từ một tiệt đường xe chẳng á đai rương còn lõng bên đây tôi còn bung bút luôn anh không phải là gì chẳng ấy bạn không phật tê cả đạo tử sốt và ông ơi mơ ba chốc ba chục bàn
nâng hay khay nhung khwal đe nana đe mau chmuoy khnia ta khnyom nhoy khnyom đạ ông lê ta full engagement nè đe nou chum veng khnyom ta khnyom nhoy khnyom khnyom đạ a a bê đong bọ khnyom nhoy chmuoy nè nou chum veng khnyom nâng mau nou nâng đọ khnyom tơ nhoy cái lai muoy tiet chum đạ nong tiet a hói hói hay hay sãi chm kịt tiet bơ chăng tơ khiêm căn thì vô là ta ru chỉ muối ban chỉ bón men này thảm mạch hãy thừa chất clean mạch chất sạch mạch thấy nhé ba hãy đa tam mía kia bổn đấy không miên bể khuất bể lệ không miên bể sai cõi hãy có mình miên ở với đại hạt khuất bể đại khuất bể pra ban sầm lập thành nhà sầm đấy thành nhà sầm chảnh dây tiết bên đấy bờ tha khuất bể cứ sầm lập nhà sầm rồi còn nè khôi sạch tệ rom lên cất ấy khơi nhá vậy nưng rồi còn nè miền bắc châu là hồ đòn nằm tại địa cam rồi còn địa tạm mới cha thực thể ấy khang khang hay nưng về ở về cài còn nếu sầm đập dương để nó đập địa bàn không biết về hồ về lại chẳng đại khơi nhom chế từ lọp từ nè chế nhom ấy à để nhom trom ấy à để nhom còn để đăng thà còn toàn vô bị nhom bận nưng rứa có quạt mình toàn vô thò tập vận động này, nè hãy khi ông ban cứ tập quạt ở cõi ngay ngay mũi quạt ai lo chuyện khi ông tiết nó về để quạt rộp lâu khởi, chẳng đôi sa chỉ cạn này cuốn này, sa chan tập cạn này cuốn, trường càng rồi mày pè, chanh tập vào ngay, ai hướng ấy bài khi ông miền đẹp chanh, bài pre sa chỉ cạn này cuốn nung cái út cái ăn tôm chanh và ông ngày mui nó cái đào của mồ sắt ở xa hồ sài lê chu vì xa vậy cái sự nhẹ clang clang đấy nó mỏ dương tung tung nổi dây oi bạc cô đom nó bạch dược liệm mà đòn này ngày hay kì vô đài vô một quạt bùa vậy khai tu bùa cái bị pin đòi bình nhà ta mình quạt đài chấn tu bùa vấn đề và ông đăng ắt đăng thạc quạt nâng về tận trăng ắt ông đăng xong chúa ông chụp tiền nè và ông chụp mình ắt chụp vậy chụp tiền mau bị ấy và ông cả đăng đây thà mình nè đi chuyện này bảo ở ruồi vậy vấn đề và ông khơi đào bị rồi chieng cho nam khỏi nâng này và bị rồi chieng cho nam cày nâng đói sao bạn này sai một chút đặt thà cốt một khơi đặt thà cốt nâng chưa phải cháy ở cọt cài phải tịch thệ nó chết khỏi ở cha khơi một tí cả nào bảo vọng này quên nâng mua bậc cách vọng sóc group đúng không vấn đề vọng nâu tay ao yếu thầy nâng này khi này chẳng phải thà pel đem một chút vọng nâng vọng su su vọng pì rương anh ấy chẳng tục hàng anh ta nông trong cái đó mình đã chơi bỏ ông bán có sự nghiêm đó ọt hiền chơi cho mỗi bỏ ông ấy đó chênh tôi bính tí ra chanh tập bên đồng một bỏ ông nâng ấy chênh tôi bính tí ra anh chẳng ai nè đi sai con chẳng mau luôn ai mình cá có tôi bị chạy kì tôi bị chạy nó đi bị chạy nó nãy tôi xuống chạy một phút phút chỉ đua là vật phơ thẳng chẳng mà chỉ vượt con nè con tay không chất á mấy ọt cao bỏ ông ấy không chết lộp cao bóng đài còn thế đời xa tạc luôn anh những cừu thông môi đai thời chăn nhọt cao hết nè miền nè về băng ấy nè ngay còn thế không chết để lộp chỉ đẹp thà nữa có chịu bạn đi sai đấy nè ngay chẳng hay bàn bịa môi thả sứ miền sạt trâu chưa bẩn đất và sao chưa mình mất chưa bọc cột bìa luôn chẳng hói có ai vô bìa vô một cất này nâng này tôi trong chân nhạc trong ấy cái đấy có vô biển như một kết này bà xếp cục một chân biển mong về ăn miếng biển lo lo ấy vô một kết đi lô đó slap mà chỉ vật nâng tới cột miếng bón lo đài bì rồi chiếng chân em cái đó cột bà đại sản thị chìa mà nó nấu làng cả nó bê đài bút sát nà sai tư làng cả xa mày bà thông mê sọc nâng cột cá ớt chìa cột là bót nâu nóng có chia thà bố hai sầm rạch bây giờ hòn khai chỉ thầm mà có thực dạng bị sẹ
chẳng bàn dương mơ bà tây bà vọng mà tu chui chiên nó ngọt bán ôi tầm miên là bạn sai thần tích của vợ ông mình bạn để sai này nè ngày chẳng nhóm mền bà put đấy tại nhóm sợ vợ ông nhóm có riêng cất tam vợ ông chẳng đài thà để nhóm mình chê top chấm phun này chê nhóm nhóm đăng thà màu tím mũi score nhóm mặt chữ ba tí pi ọt đăng khuôn thà chê nâng cùng phun tại bằng co ạ có sao đâu khuôn này bà cọt đăng chữ ba thả ca chê và chào ca và mát nó cứ chỉ ạ có sò giang bên đó cọt chê nhầm rồi chê vua chế với miền bà lạ chôm nè bà lạ ta chật luôn này để nàng à hai mũi tiết trong cơ tha bà miền bụi là ó cọt mình cao chê mình để cọt bà cọt chê miền thiết là ó nó không luôn này tự cọt cao chê mình nộp chẳng ai ngay cõi cọt nâng là ó chê nhóm ai nâng xâm lạch cô nó thô môn nhóm นั่นแหละนอเปได้กดเคยพลุมวยดอสอมสรอบตามเมเกียរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបាននេះជាមូលហេតុដែលខ្ញុំព្រោះចេតតអត់កើតពួកខ្ញុំវាអត់ចំណេញបើខ្ញុំចេដឹងច្បាស់ថាថាអានឹងវាជាអកុសលរបស់ខ្ញុំទេបាត់លោកគ្រូពាក្យចេមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ណាលោកគ្រូខ្ញុំដឹងច្បាស់មែនតើកើតចេញពីភ្លើងក្នុងចិត្តបានចេចេញ ហើយអញ្ចឹងបើគាត់ចេះមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់មានអារម្មណ៍ថាអនុវត្តគាត់បាទចាខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាពាក្យមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់បើអត់មានកំហឹងក្នុងខ្លួននេះអត់មានទោសៈក្នុងខ្លួនចេះមិនបានហើយទោសៈហ្នឹងប្រកាសជាភ្លើងហើយគាត់ដុតខ្លួនគាត់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងជាអ្នកមិនមែនថាដូចយើងអាចធ្វើដូចប្រពុតបានតែយើងអាចដឹងថាទោសៈហ្នឹងកើតចេញពីអី chẳng là bây giờ dừng kết tha tu sản năng là mau khuôn quát dừng à sâu quát vậy nhỉ khinh việc chinh bị cà mời chặt luôn này nhé chà khinh bất thật phê bảo vệ chà chà hay ảnh năng dừng mình trom mê chà nè khá kì kết tập trong trom bài bụ bài xài nhanh không chặt năng chà còn là mình chê mê nê chà bị cà để dừng squat chặt luôn này chà chẳng dừng riêng tập đo rụp tiết đôi chì về chay về nhạc từ rụp ca tơ chì bịa chê bịa bà cháu mến về chinh ọt chặt đi bà cót chưa bị chênh bị chết hay mình mà hai có sao chênh chê cao đi bà cót chỉ chênh bị ạ cố sao khênh bò ra mặt được thôi xin khán à hay mình mến dân vô là nâng môn vô chặt của này nhỉ chân bàn của bút thà bao nãy anh phương ấy mình có mơ tại chặt mùi nâng à cả này vô chặt mùi nâng hói nâng ai vô rương tràn tiện nâng chân chân à rương vì mình đã khuôn dương đã đuổi bệnh xa mà xa mùa bóng xâm đại chân thật sốt thị át sốt thị bò rì sốt rư mình bò rì sốt át xa rai lỡ nè mà nẹ bà điên rì khu lông tề nâng bà hai mình giang tiết đôi khi nhầm dạy cao bị dục dục ngày tết thà dân nâng cầm rồng rồ nè sinh nhật con tro nằm bảy bậc cao cái lạnh thay ôn vào nơi của đây ban su đại thà pe bằng cao ép sinh nhật tam ép tam online nốt cao bị Australia ai sinh nhật ban rửa ăn lớp ban chậm lại chỉ ba hai thà cái nè thời gian nè con tro tại nơi không Australia để nâng và chẳng nấu pe để ép nâng bậc cao chính, hôm nay dân nấu tu tiên Australia này ai ai xin nhảy bàn, nè bị pro, pe xin nhảy chỉ tra ca lấy telephone email nấu à tiếp xe telephone ở Australia này, à đấy à đấy, hay xem rap nè đây mình chơi, pro ép ấy, ai mà vô cả đà này bị bỏ rồi có chạy to to cái gì vậy bạn và nè chân nhom xong mình chọc sờ rộp mình chọc tích thà ở dân riêng mơ cái này làng vinh chẳng á từ ôi đầm lại cái này môn đường dân chê và chào đo mà đai đo pu đo mà vô đi cái tham mình cao để chân nâng dân scroll cái bàn bàn nè chẳng á dân đăng rương nâu khang kroi nâng bánh nà hay bà
bị khọ về nhá rồi biệt chào tổ bị khọ a chót a bát bị khọ đặt tay bán tôi từ khuôn này bỏ đi sợ có mọi trâu tổ nà mùi sợ bà khuôn này liên cút mình chè thế cũng chào kì thuyết vật thật biết chứ cũng học sinh khá nè tí bì bà chót mình bán tăng chất đôi ở bốc đạt tương cồn thế cho đôi cùng nông cung cuốn anh đang trâu tổ khuôn này mùi tiệt sát tổ hả sát trâu tổ hả nâng bà chê bị khó tí muối muôn nâng chọt bị khó trâu khuôn này ọt trò bạc ấy chứ bà nà thật khuôn này bán cổ rút sao mà thì bà nhá nâng lò anh biến tổ hề tí bí bà sân bà bị khó đợt tí nâng khó bất cả đòi tái bà chọt đôi cùng hẳn chọt đôi ạ cơ tế sô ọp xếp á ai chọt ở ngợp mụn ruồi anh thở tô mùi tiết bố ọt mình chật cả rồi nè thì chỉ chật phía bàn mình thấu mình thô đọc bốn á bằng chọt kê bàn bằng chồng lực tạp bì nâng enough cục con bàn này là ngày bị bố hà bàn chỉ bố ông lực cả lại nâng cái dân bị chà rồi nè mình đặt đòi cái dân cháu đòi ạ của xóa nòng mục tại bởi đào tam bởi ông á tu bây chỉ cháu đó có cát của xóa lại cháu còn tay cát của xóa cát của xóa là mạch ưu tiêu hoa thả dân khớ nhìn xạp ra mạch chà rấy bởi bởi khó á dùng ảnh nứt rút mong á nè em bơ nè á nâng nóm ở quát cửu thả nè đôi ở bốc khơi con rong chạp phơn chứ nghe nâng này cứ ham sẽ thật có môi chạp đôi chất ảnh nất khăn nè nâng này cháu bạp nâng tập cao của sao tại bởi cháu đôi chất khăn sóp thảo tục luôn này mùi tiết rút mình miến chất ảnh nụ mềm tế này bọn nói ta không ăn tròn vào đời nâng rô cả nâng này hãy nhóm về mơ khơi về chán thành trắng á chán thành trắng về một nghịch vì mình nghe cháu đòi của xóa lắm cháu đòi khăn mong á là chê thâm bà chẳng hãy ban bóng ôi bà bước tam thua tên đọc buôn á để thầu mơ khu này bó rồi xót dân ấy thầu tăng chất đôi ở bốc tự đạt tiền chẳng vì bố ấy vì bố ca thơ giang ní chú mô tham mình biết biên nè đợt tấy có mình biết biên chất khu này này bố về tớ đòi chất mết mê ta mền đang chẳng chẳng bàn thà cả lươn tinh tế dễ cả lươn tinh tế dễ bây giờ mình sạc xa dương mặt đăng này nâng à chôn cá là bồ lưu môi nạp biệt là hà nâng tiệt tại nây khá là hà nâng bà thốp xế nhé dương hỏi ngay dương vô trở lòng biệt chơi hay nâng khá là hà dương mẹ vô lên nâng hà hiền bẩm mát thắc kê chuột hiền bẩm mát thắc kê giang đây giang đó là hốt đó ở bụng mà đai ấy kê tiết anh đang kê hào thật chơi kê hào thà chở lợp bơ này ngài tái khla hán bất bọc cất cứ hiền sầm rạch chặt ôi tạt trừ vậy đó ôi tạt trừ cứ hiền sầm rạch chặt vơi bạn anh đang hào thật khla hán mình tè nàng ớt sầm khăn kê mơ mò mạch tế vấn đề ôi tớ khơi thả vi trầm trầu cứ hiên thả bơ mỏng anh nâng chỉ phép khá hàn ủ biên bẹp bọn mùi bạc bọn này đã thấy thế anh nâng chê cắt thạc đôi át thạc sụi sá đôi át thạc khá hàn cứ hiên thả bơ mỏng nàng ngày chân dân tiêm tọt bị làng vinh đôi chùm khơi ngân hông sẵn cúm chương cá là dân này dây khuẩn nạc tọa khá à dụ xên khá nế á khá lát đôi Âu nâng côn chẳng á còn là miên mặt tệ tôi khá nế á hay à cả chả anh chả anh cho huyên chả anh cho chẳng xua thả dân miên sức ấy từ cái còn ta sự chi và thua khá nông ca hay khá nế dân hay bà trâu vân hông ta dân trong tờ cái ấy kì khênh về bà lạ cú đấy dân vô cùng phấn vô tư như vậy dân ai tăng bình dương anh dạy khné ban ưu tiên là lục ôm nó còn dạy khó dân cái nấu tập prapiet thằng lục ôm mà
lục ôm miên bà xa hành chân ấy. Chưa cùng nứt bò lục ôm, rứa có lục ôm dây tàm kế khi nhóm mình đắng ấy. Tại bao chưa cùng nứt khi nhóm mình vô đôi lục ôm ấy. Rồi hai bất bên chơi, khi dân ảnh dây phía xa ba này. Được. Cả phương dây ngay môn thà, phía xa bây mày nó. Dân miên phía xa mà nâng xin mẹm dây cái này ta. Chân, cả ná dân mình thêm cùng hô. Tụi bêl để dân cài cái nó, dân để dây ôi trăm trâu tam phía xa. À lúc khi còn trả trường cho con dạ trâu ấy. Nên này, cứ dân thích bích dân mến xùm, nè dây xùm đá ôi tâm mà nẹ nâng sẽ đạp nè. Thả miên nẹ đó tí tí sẽ đạp dân chờ nè. Nên này, chưa cầm rù hết bởi dân trên cái hạt là Facebook Influencer. Bởi trên nè, là bây tam Facebook rứa có tam social media tiết. Bây giờ đây rồi bỏ dân nắng vì chưa ở tập đó không ai trả này. Cháu bỏ dân chưa mà nó được cái chữ bình và tay hai hai mà nó trả chưa dân sẽ đặt cả trả. Số thay ta dân và lật thôn thiên không ai mạch. Thay dân của bông ta và lật hai nắng. Đại miên mà nó mơ dân rộp khê nắng dân chỉ leader ấy. Leader mến không đồng nái nhé. Tại leader phần này khu có bà. Leader phần này chật cầm nịch. Nên ai đòi dân hai nè để chặt chân dân cái chặt bàn hói mấy mấy cái ta ủa nắng kinh dây chân ta khăn dân xài vào và thôi mình lo ấy dân khăn tầm mình nè có bàn tay dân chia hoa mình lo xem nè nè hái bây dân để giấy cho muối và son có dân miền bịa lo đây ưu tiên hoa tha lốp giờ trâu về ở trâu mùi chặt dân hái việc khóc cho bắp thịt rứa cô như bị ở trâu mà đói dân có ai miền dân là Masaka lùm chà, nhưng cả ná bạn sẽ đập clip lùm chà. Còn tới xong lùm chà riêng mà đoàn tiệt. Cho nói tròn nắng bay đỏ ẩn dây chẳng thế. Hai bộ kết tam chứ bạp rốt có ẩn chân này. Niệm mẹ tra bà này kinh dây chạy. Hai bộ krom xa là thuộc mai kinh dây chạy xong lùm chà muốn sạc xa mà đoàn tiệt. Khánh nó thay thân ấu ấy. Là biếm dây miên đó, chăm bạch hạ tàng ngào. Tao việc ban sẽ bị ạ tờ ngáo kêu bị cầm đáo chất khuôn ai ở cả bạp. Khánh nhé. Bị lo dân miền. Nhi khi em còn là bởi riêng khá tha. Dân miền bị ạ xâm mẹm dây. Mình mến bị lo cái bài mà nửa cáo đi. Bị lo cái bài kê hai kê thì chạy chất tựa vô tiết. Tại bởi trên tớ chê kê hai kê miền tờ rô bị thi xong sắc một vinh tế. À nâng chân ta. Nhưng mà vô đây thay là khổ nhóm cách tha. Đồng lại bỏ mình đến dương to luôn. Tâm bất dương chỉ nè cầm nọt ta. Hay dương chỉ nè áo luôn ai thì phụ ấy. Cả nà ta dương ở Prabhupi ạ sử rô. Ngài anh hong anh chân tư anh đi hả nú. Tâm bất bởi dương chê đã kê hai kê anh đi hả nú. Tâm bất dương sử đàm mô nè. Nè đầy miên đồng lốt kết tha anh khlang anh. Có phần tay tâm nhóm dô tha. Cái mơ máu cứ nẹ dậy nâng hơi, đây chỉ nẹ thao cò. Thì vui, dường chê tới kế, biện nâng, việc đôi chìa lì mụ chứ, để vì chênh bị mọt dường. Hay chênh lì mụ nâng mến phở lạ kế, cứ vì chênh bị mọt chứ, phở lạ mọt dường nâng cứ bàn này tha. Dường nâng chỉ nẹ thao luôn anh thì. Tôi chỉ kê chê dường mấy cái đó, bởi dường nâng rẽ xa tầm lại dường. Bọ tờ vinh, nông này đọc rái, nông này bởi dỗ kế. Cứ nè sạp màu, nè mơ màu, cứ kia ôi đùm lại dương nè. Tại bởi thai dương chê tờ chê màu á, nè để kia ôi mơ đùm lại dương. Thay được thọc nâng cứ gạt sài lực luôn dương. Thay chia chỉ đọc bọc nhóm lục rùn nâu tăng bị khám mà nhóm mơ tha. Bà bọc cô nâng quạt hiện chỉ lỡ bơ rư có quạt hiện mình sơ đăng bịa xong đây ấy. Chúng căn tình dậy bà em đã quạt. Chúng mặt đai hai quạt hai anh chê hai anh chó bùa. Quát tờ lọp biện nắng tờ hãng, quát ngại màu bên nhảy. Chẳng là nhóm, ai tờ mơ nẹ na hiếng, quát đôi thay quát giấy phía xa xa mạnh tè quát ở đôi ọt miên chấp bạp tờ lọp, nhóm tay thành giấy bà ruột mỗi quát. Dục bân nè cái đó cứ bong ôn cứ nhóm rẽ xa xa biện nâng trên nịch. Bong hay nâng ôn nó cứ ọt miên chanh phát bị biện nâng ngay hai cái này tờ vinh tờ màu. Chẳng ạ, cái lại anh bục cô đè. Quát hiện khắc khối lục hù ta dương bà lộp lạ mà quát đạ mà dương vinh hót nè nhớ thế cho bạn thả át bán này tỏ dương nè nè đè dô nâng thử tục nâu tô sạc bà dương ở bàn ta dương
cái chê dương mọi dương khăn lon chê tới vĩnh cứ ở những cái thả cả đấy chia bật bị sập to luôn cái nhóm á dạ các nhóm lâu xa mình đấy cặp buông chân nàng tôi đó nhóm nhẹ dạ u nâu nóng cái ở prau bị lục song song cả sáp cái ở prau phong lục lục nữa dạ how a anh pin đồ bón nhóm tôi đó ngày tròn nắng chăn hói miền bị bể ống nó đỏ mà nó lơ bể nó nhóm tôi đỏ đài miền mà ống nó hiện sờ bò khăm ăn tích dây riêng đơn đơn của mà bị mà đông sọc tru phát sẩn đài vậy nó lục xuống chúng tập bốn chúng snap ọt bàn mền phần lực tì pi tì bấy chúng snap bàn đấy chúng thua ọt bàn và đòi xuống hãy mau bị khét na chấn á xuống chúng chấn á hãy mau bị khét na lực tì mốt chúng chúng mình sao bán mà được xu nè ấy na đâu chết trong nhiều nghiệp bọn mình ăn nạt thì thả mấy ấy mau bị khát nè phần gì hiện tại đơn á xu bay đón nhom thua sao ban và đòi đó lần thấy có chụp xu đó yeah. ban đòi giúp tao khơi tăng vị cha từ ca máu hao hao nè crom mong cóp sao ta anh đi anh đâu anh đi anh đâu thằng hay nè hàng khóm hao từ lớn cái hao từ lục bo này yeah. Bên lục cha đi côn đấy tai nẹt hàng lớ cứ anh ai nhảy anh nâng chùm thấy nhom nâu thì khai nhom mới nó vọt nhom mới nó ăn trắng ấy dạ lột bàn na cái đó chơi từ vinh cả na tổng ngọ dạ hào đi côn hào côn hào ấy trắng ấy tam thân ạ bà đầu bê lên trắng lột sma sma hào nhom a thôi ai đầu bê trong chơi đằng bây giờ cả na anh cha cả na luôn cha nhom chơi trắng cả na tiền cả na cái nào ố lục hồ cha hào chơi du lên hiền hào kiếm à xôm bay từ cha thì ca hào cái à mà bọn á có chụp hào kiếm à này hào ê lục lục có ở toàn xóm tìm đồ chân bàn tha mía kia bộ phút nó ở cha nè nè mía kia bộ phút nó ở cha nè ấy kiếm vô mà bị sao nó chỉ vật mềm đôi nẹt chê kiếm pi chầm ngay càng lái á bé chụp nhóm còn miếng bao bìa chê tiệt tệ, ọt tệ. Chẳng bằng nhóm che thành dây ta, dây sầm mày nấy, dây tam Facebook thở đăng tham bên dây mình ai. Dạ. Coi mình ai thở đăng tham đôi lâu chụp môi mình nó rập quan nè chẳng. Che tệ phôi. Hỏi trâu ở chiếc bác luôn anh bật là hai men trâu chiếc bác luôn anh thập bé chụp một toa mà nó để dân gì nâng á. Hiền chê ọt. Đó hiền chê nó một cái nâng tiền ọt, nâng bờ mặt đó nè chê nhóm nâng cái đôi. Nhưng mình ham mọi chế, bên đây mà đón mục nhóm hiên chê chân tiết, anh đang chê tự. Bên kể luôn mà đón mục nhóm ọt hiên chê chân tiết á. Dạ. Hay bởi hiên chê thì bây giờ ngay mục ọt á, anh đang chê hạ. Thang luôn này, anh đòi chìm nương mạch. Chân bằng nhóm này dây khắng á. Dạ. Rương chùm nước nhóm dây khắng á bên đấy. Dạ. Tại nhóm ọt bà mạt đi. Dạ. Nhóm dây tạc khó hề. Tại nhóm ọt đã cho mà nước tiết, nhóm đã cho mà ổng bơ, ổng bơ đi các bón son nó bị khó nhom ắt miên thật tàn đi nòng bón son bị khó nhom ắt tha đi nhom tha tạm bờ đã nè hãy xua tha từ cái lại nãy có nhom dễ đăng này hãy bà hao được nhom từ dễ có nhom dễ chăng này ta vẫn đăng thật nhom khai hán thật nhom ắt miên khai hán được nhom group ta sẽ trả thôi đây group ta cáp bớt đây hãy bà cáp bớt nhom coi dễ chăng mà này ấy hao nhom từ xua nòng hướng nắng có nhom dễ chăng này quốc nhau miền ban bảm mạn nè phong hướng ấy trong khoan dễ cà bật bật bị nâng cái hàng nẹt là hả nẹt từ tua khó trời tại bờ hiền chê từ pi chùm ngày tế đo từ chết anh nâng cái hàng thành nẹt là hàng chật chọ rồi khám quốc nhau lư mà nô mà nẹt trong thà chmô qua đây gọi là hàng là biếp quát có thể hai đấy bạn cái xua dùm đô thà hai đấy bạn hiền chê từ nẹt hiền to mấy cùng hiền chê nè đâu khẳng lớn dễ yeah, anh chê anh chê thật chứ anh chê anh chê bởi anh hiền chê khá đấy bằng khá nọ tại bà nó cái chất khá anh thấu đăng thật anh thấu tao nà lại ngon đơn chân tới bởi hiền chê hiền bởi cho hiền phơ bạp tại nè tuân sau tại nè hát hiền to tế à nắng vì chô nông sẽ đây vì nè mùi nông nông kia tha mối đợi bọn trạc tha yo toàn đề nè à toàn đề sọ áp và tốt thề sọ tu sạch tệ cái này nó nghe bằng dùng này thà
nè ai ná đại biết biến chủng chủng phố bọc cốt ọt à nhá đòi à nhà miền đấy thà dương miền ít tỷ phố biết biến nè tuần sau nên đại cái ọt à nhá nó đòi cai cái đấy đòi về trà cái đấy cuộc biết biến pí đòi à nhá đòi cái rồi đòi về trà đòi cái cứ quay tọt ở trong đó đòi về trà chê và mạt trong đó hay hay phơ từ lớn nè tuần sau chuyện để cái ắt à nhà để cái to ắt cả một cô bạn nâng nâng từ tuổi to đọc giảng bạn hay to nâng bạch từ nè cô để cứ chia nâng ngày trâu vi nè trâu ngày nè mùi trâu thề khuôn chư ngày nè mùi trâu cút bạch bóng mà đầy đọc giảng nâng trâu nề riêng rọt nhiệt bạn bí pru rồi bíp nâng cái mình hao thật là hàn thế phù là hàn ban mình hao thật là hàn à nít thà thưa ba ban tận nè ọt ạt nhà thế nhé nè nè đầy khuôn ái ban kết rụi hai thao viên mình ái nom sẽ đầy pay đó lại để anh chơi viên bán pru viên mình ái nom pay đó lại để cầm nết đẹp nâng hai thay cầm nết chỉ chọ nâng là hàn ban đầm nuôi mà rắc đi tại mình hiên là hàn chỉ mui nâng là tàu thế nhé mơ luôn anh đã đăng này chẳng bàn tha nị dây không tì ní mình mới nị dây mình ai thế hai ba nị dây hai ngày cõi cung từ châu từ sông tô từ hà đến mạnh vậy thế mày nói ba nâng à chẳng xem sông và chọn lúc cô bắt thêm ở sông núi nhom dây môn tha ở khu chui bị chỗ hướng dương phơi chặt dạng bay đập bay ở thay ở bao sát sát lại nhom trăng phơi thì mỗi dân trâu vô bị ong nè bao sát sờ prám dân đắng á nè ngay phần sờ prám dân đô cái loại sạc bát tì bay tom ca bờ bệt sẹp san tự vệ nâng tay chỉ mỗi đại cụ nè đầu tay vậy tại đại cụ luôn đấy nấu tao ăn hàm tao đàn chẳng á nên chỉ sell sell pram tại bơ sầm rạp bò sơ tơ sell ngày nắng nè nè có ăn này cứ mà dùng mà ngày nắng á ngày anh nắng tì bảy hay tì bốn tao đái tì pram tao đái hay tì bầm muối cứ to mà hà chập bị ngày chơi tao lố đó ngày đeo vinh hà phải chờ ấy nắng tay dân ai bị xa tức rồi có phê sự chuyện ấy bàn nàng hơi và to mà tiết tom cà rom chìm cả ok nắng to mà nâng mà dụng mà ngày đẻ hơi mùi tiết từ tom cà tay khuôn để kèm thèm mà sao ấy nóng nâng to mà dụng mà ngày nâng đẻ hơi mùi tiết sinh ra sinh nè có buồn mầm phớt hà thảo ôi cha sai giờ nè mà hà nó sinh ra sinh nè có sáu được có buồn có sáu nóng đôi chỉ phơ bị bay kla sắt sả hao say say đôi bị đau máu từ việc bị sạt đó mà ấy cái liệt chảy máu đôi phụ nè cần treo như thông thông cái khám phá năng tại dân miền là năng thế là năng biết là phải sao bảo cái nông viên này năng hay sinh ra sinh ra khua còn phật năng cứ trong này dây bây giờ trường kề hàng cầu mà bạch cực tam khả năng đấy thay cả làm mai cho bờ à mê kề hàng cầu từ đó floor năng khua trường cả làm mai năng khua bây giờ tại bờ sân chia chân kề hàng cấm đôi dân phu cả lẩu đỏ đầy dân nè tu cả phu na gọi đây đây chẳng á vì mưa mua là hạt bảo vệ đại phần hàm nắng đời xa sờ mày nốt đôi tia hay mình sau men ca ca pi chân tức kề phu chân tức phu mình được khối chôn tụ phu cấm nè nè ngay tại anh có chụp chỉ bị này chẳng mà hay lâu nít đời xa đời dân nào nếu mình đại khởi vì na thôi kề ấy tục bảo hòng ấy thông chẳng thế miền ấy tiền năng sân là tha vì mình miền ấy khó to chỉ muốn năng sạc hàng bọn năng mùi bắn dân ra xa tới tại dân thám khẩn là hà về được siêu tới chỉ riêng rắm tom tại anh luôn tập năng trong mơ tụ tụ ấy mà đây là khổ tụ tụ bây sân chỉ dân mơ chỉ lẽ khẩn là co được miền ấy chẳng thế ở đây bộ mơ này hại năng chưa là bay là bám mày nè nè chớ ở bờ chấn ở ban này tha
bởi sân chìa dương mơ Facebook mình tại dương mơ hưởng thoa a đập lục hồ ấy anh đang gọi đây đây chà con lục hồ chà chân hiểm xong bên chọc lại trầm tài bên này lơ luộc khoa khát dân ná xong mà chia sẻ đôi xích đây xa lành nè tăng ngọt nè.